Olen siin Pärnu linnameeskonna kapteni Karl Palatuga, kus Pärnu linnameeskond pidi valusa kaotuse vastu võtma Jõtke Narva Transilt, kaotades kohtumise 6. minuti väravast 1-0. Karl, kuidas mängu lühidalt kokku võtad? Täpselt nii, nagu sa ise ütlesid, et väga valus. Et mäng oli ikkagi meie poolt, oli küll ja küll. No. Et me ei jäänud neile väga palju alla. Üks väga ja kauglöök nende poolt sellest neile piisas. Mäng oli, nagu siis tõepoolest ütlesid, küllaltki võrdne ja võimalust pigem vaene nii mõlemalt poolelt, et ei olnud ka Narval väga palju rohkem võimalusi. Mille taha Pärnul siin arvates väravad momentide tekitamised ja realiseerimised jäävad? No eks ta ahust tuleb olla oskuste taha jääb siis. Et ka siin mehed on väljakul ja mehed mängivad ja mehed ja meeskond tekitab võimalusi ja peab need realiseerima. Et juhu me ei ole lihtsalt piisavalt tead hetkel. Samas eelmisel ja üleelmisel aastal, kui oli Pärnu küllaltki resultatiivne, mehed justkui tundub, et kehvemaks ju ei ole jäänud ja nimesiki on juurde tulnud, aga väravaid nagu jätkuvalt ei ole. No me oleme, ütleme niimoodi, et meeskondlik kult me olime eelmine aasta tugevamad. Et me ei leia sellist ühtset mängu, et ega me kedagi siin üle ei mängi. Me peame võistkondlikult teatud asjad ära tegema ja sealt oma väravaid võimalusi ja väravaid otsime. Viimaseks küsimuseks, mida ütleksid Pärnu pealtvaatajatele, kes teile järgmisel mängul uuesti kaasa elama tahavad tulla? Kas meeskond ise usub, et järgmises mängus tulevad need punktid või on meeskonnale need 10 järjestikust kaotus ka väga frustreerivalt ja valusalt mõjunud? Eks see on ikkagi valusalt mõjunud küll, aga ma ütleks, et tänane mäng oli samm edasi ja loomulikult meil on äbi enda publiku ees, et me sedasi oleme praegu esinenud, aga me ma arvan, et täna tegime juba sammu edasi sellest punktiks ei piisanud, et järgmine mäng me juba teeme järgmise sammu. Aitäh, Karl Palatu, ja edu teile järgmistes mängudes!